Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei Gaychamv hei Mark rui hymei theilayna paloupui tuang e. Mark kabamv 4, karian 21 khou rui 25. Khoutei Jisu rui meic kangdai khou sa the, Nangniw thauhmei laguangmei tei kahiang khou dungclou khang hamhna khoupaek bangc khou hamh e thei, laengbangc khou lou khang dina cho? Kalam thu nkamhlou bammei guay tei ndauh pat khang e, khatni gumbelou bammei guay tei lan pat khang e. Chu khang nuh kuan naipuimei tei chu kandiu. Khoutei Jisu rui kaniw khou sa the, Nangniw chumei tei zaucsui la tho. Nangniw rui tiipatmei ndatmei dat tei nangniw khang ndatlou dat puni. Kumna tiimbuna sini tiilou puni. Kalam thu naipuimei khang tei tiimbulou puni, khatni makpuimei khang tei thu kakhou naimei tei na sini kakhou rui laa tat kan puni. Hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zaeng khou bammei nziandiangmei asei kaina guay thiu, asei tuang gaychamv khou aniu guay rui kinglang kan e. Poubauhmei Jisu Khrista ruina aniu khang latgiam zayna salou kan e, samei kiu thu, nangniw thauhmei laguangmei tei kahiang khou dungclou khang hamhna khoupaek bangc khou hamh e thei, laengbangc khou lou khang dina cho, salou e. Kummei zaeng khou rui kamhlou bammei kaguay tei meic kaguayna khou ndauh pat khang e twna salou e. Mei Jisu Khrista rui aniu maansei kaguayna khang mi latgiam saloumei kabai thu, katheilaymei kaguay ruina meic kaguayna khang gaanv pat kandiu khang, khatni ding pat kandiu khang, nkamh bangc khou ra makna, Khrista gaanvmei riu ti tei zauc lana, aniu ni aniu tuang riu tiipat khang rui, Khristianmei akhat sw ti thu, Khristianmei tuang riu tei tiipat khang, meic kai rui rai riu bam khwan sini, meic kai rui sa kasi bam khwan sini, aniu lwmmei tei ndauh pat khang e. Rai riumei ganv khou, ryanramei ganv khou, swluaimei nganvna, Jisu Khrista tuang thaumei aniu duilupmei ganv khou tiiloumei khou tei ruina, aniu tigaanv pat khang e, laengbangc khou lou khang ra mak khe, khoupaek bangc khou louna, gumzinglou bam khang ra mak khe, tiki kariu tei tiipat tan tan bam khang e twna aniu khou sei hei tithaylou dat pi tuang the. Heikumbi zaeng khou ruina, Khristianmei khat sw ti thu, thauhmei kumna gaanv tan tan bam khang e. Jisu Khrista hei mbaanv khang gaanvmei e twna kamei ruina aniu khang salou the. John tuang gaychamv 8:12 khou tei kum salou the. Heikumbi zaeng khou rui katuang riu tei, gay kanmei tei, lwmmei tei, lungning daihmei, nkhang gamei tei, nzianmei tei, nchuzaenghmei tei, neihlamei tei aniu ruina gaanv pat khang the. Heikumbi zaeng khou ruina, gaychamv tei aniu pa keymei ganv khou, ganv khat khang ndatloumei dat tei aniu khang ni ndatlou dat puni. Kumna tiisuina tiimei khang thu mbu layna sin tiilou dat puni salou e. Kummei zaeng khou rui aniu guay ni ganv khat ta latzan swmei de zaumeina sw khang nai. Tabui cho tiki aniu rui swloumei tuang latzan khou tei aniu khou ni ganv dat puni. Heikumna nang khou akhou talent gaymei tuang nai the, kamei ruina tiilou gaymei tuang nai the, aniu ni tiipat gay khang kage nai the. Tiipat makna kumna rilou bammei tei thu, aniu tuang Khristian tuang thau ra mak khe. Khristian tuang thau thu, kariu tiipat khang, gaanv pat khang, khatni kathei lay khang twmei hei aniu ganv kathuicna khou bam khang the. Heikumna sei tuang Saint Angela Merici, Italianmei tuang saint ruina aniu khang katiulou e katuang feast day khou. Aniu guay tuang taanv hei taanv thuicna taanv khang tu thu, aniu lungning than ni nai e. Heikumbi zaeng rui simei gay makmei guay tei ganv ngam lana, Ravguangc guang hym khang taanna khatni maansei panty khou ringhmei laguang diu khang taanv ni nai e salou e. Kumna, do something, get moving, be confident, risk new things, stick with it, then be ready for big surprise, salou e. Ramh khat taanv pat ro, taanv nu, nang rui kungmei tei kachak patna taanv nu, ping riu, ping mana Ravguangc khou lwmna taanv ni thei, ramh gay tuang aniu khang khwan bam the salou e. Kummei zaeng khou rui aniu khou sa, reflect that in reality you have a greater need to serve the poor than they have of your service, ni salou e. Mi hei Saint Angela Merici ruina aniu khang hei gay kanmei tuang cham, Ravguangc rui tiilou bammei tuang cham tei aniu khou tithaylou dat pi tuang the. Nang, ai, Khristianmei khat sw ti thu, kamei rui tiilou bammei tuang suaihiam gaanvmei riu nang khou akhou naimei tei daw pat ro, ring bammei daw khou daw pat ro. Nang rui tigaanv mak ti thei nang tuang thaumei khou tei timbu layna tiilou dat puni, thaulou dat puni. Kummei zaeng khou ruina, naipuimei khang tei timbulou puni sei. Aniu ruina naina taanv pat rui pat, taanv pat rui patna tingmei pum kakhang rui, katuang guangcdic khang rui, meic nunc khang rui lung guangna taanv bam tei nai thiam thiam bam puni. Tiki nang khang katina naimei tei khatsina sinsw mak ge thei, tiipat mak ge thei, nang khang khatsina nai tu mak ge. Naimei na tei sin laa ta kan puni sa e, zaengsi mak la cho. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc tuang zauzian padikna nai kandiu. Nai bammei khou rui nai mbu layna kasuan kasuanna nai kandiu twna, meic guayna khou, kinglou bammei chulou bammei kaguay khou Ravguangc suaihiam kadipi tuang the. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.